Karbi Lamet amai ningkan esek amai pi 2018 hanjang lang solong ki padu ponja Parman tirikam amai keseng. Dokmuka Higher Secondary School Examination Hall along Kicheng si DLED amai kangni. Media Literacy Program cum Leadership Training kijut arni. Kardom Nili Karbia Berta Thanbang Sami Willerban Kropi Nanarjuik tha Bertang Tonpen Chiti ni phai Cap Arni Sarhajan High School along Tirikam amai keseng amai ing nipon pusi Card News apherangke Berta nang pale Karbi Lamet amai hanjang langso aro amai phu sar bensing timung pen kachari pon amai along mai ke pha alam the sar janasing pangchu pensi than pon lo alohi pachini sar hidhinat rongpi pensitiri pi amai pen kewang lapen hanjang langso aro keja atumaphan pachini lo tiripi amai pen kewan atum mephu sar suren kramsa dun mephu sar chitro kumar be lapen sar khukur singh rongpi kongchun bang kam singh hanse rap chunbang lila di teron bidisar barim ingti klembang phu william singnar lapen sar be atum henlo alohi aman pen em barim jesi pathak rajendra rongpi minika hansepi kadom terangpi Merina Bepi Lapen Kapui Ingtipi Atum Chitong Dun Anparta Hanjang Langso Kethe Kiding Pen Hakim Rongpi Joyram Tiso Sarat Be SGB Moniram Terang SGB Somon Kiling SGB Riso Hanse Dilip Kumar Lekhe Rajen Rongpi Himari Tokbi Diliram Terang Atum Pen Chenglok Ongdung Karbi Lamet Kaching Hona Bangpu Bangpi Atum Chitong Dun Dokmuka Higher Secondary School Examination Hall along Titini Phai Cap Arni ada por phai Cap Rachitima Porpen Parokhoa Dokmuka Dengaon Langhin Phuluni Harbakhat Dendakhat Samilang So Lapen Langlokso Angkang along Lothanbang Atumaphan Dokmuka Higher Secondary School along Kechengsi DLED amai kangni pusi Dengaon pen Card News apherangke Robin Bepen Birtanang pale Labangso amai along alhi sarpo aman pen Dokmuka Higher Secondary School along a principal Kiron Hajarika Chitongdun Anparta Karbi Anglong died a principal Kakrai Teronpi Bangso amai along Kadokave Lo Thanbang Atumaphan Tongsikot pen Men Chethabdun Edji aphan Mesen pen Lamthe Heihui Than Pachini Pon Lapen Bangso Sadlang along percentage 45 An Chepalong Dun Vek Nangji Po Lamthe Kadokave Abang Bangpia Tumaphan Than Pachini Pon Lapen died along resource person Rama Basumatari Mesen pen syllabus alam the heihui Than Pachini Pon Bangso amai along resource person Mohan Rongphar Florence Terangti Baburam Ingti Lapen Kareng Ingti Piatum Chetong Dun Anparta Bangso amai along Lo Thanbang Kadokave pen Bangpharo Kethom Rak Bang Thongkep Abang Phua Bang Phiatum Chetong Dun Rikti Kidamtang Chiti ni phai Trok Pen ni phai Cap Arni an 2017 Aparman Media Literacy Program cum Leadership Training Inglong Phok KSA Conference Hall along Chiti ni phai Cap Arni an Pajut Pontanglo KSA amai phu Bijoy Be Pensi Chiti ni phai Cap Arni seke ke Pajut Pon amai along Mai Chari Pon alohi mate resource person Kangbura Singnar DPCKA amai phu Kiri Ronghang Lapen Kongchungbang Danielson Be Kanchas Dikom Amepu Ajit Timung Pen Danglok Penang An Rat Sai Klembang Atum Chitong Dun Si CKKN Dun Ariso Ejang Atumapan RD Dojot Alamke Than Munpon History ke la reporter kongsi toko first draft ke la reporter kongsi toko Asal responsibility alama Than Iglo journalism long kenong so 5 rules 1 each konap lo oson lo kumantu lo lahai tai itu mencari lo apa yang itu long sinkron ben la pulkimo nang kan lo itu ma pulkimo biarda pulkimo le tokji cining tu lote itu sansa som itu kat nala uji timung salong akeng rile tam kita dui alang ni ke documentation kapang gun kapang joke expand orang ini Labangso CKKP pon amai along akaprek ahawar KSA aro atum CKKN along kedo dun atum anaphan certificate ta pajir pon
that branch at regional level, but central level the participation dulu. Karena total itu keceng maka 75% lah. Sudah sini itu sudah langsing inklusif. So literacy training long kelangun ke mission knowledge long lo kusun si rang ke bang success nangi mal hayan tan itu knowledge long kon lo nasi kusun si mane ke charle hin pen cheng lok lo ike la reporter tumlong tame mission ason alama ji kon BJP ST Morcha East Karbi Anglong District Panchitini Pioneer Cape Arni Difu Farmers Growth Center along Kechengsi Bangphuamai Kepadopon. Difu Farmer Growth Center along Chitini Pioneer Cape Arni Kechengsi BJP ST Morcha East Karbi Anglong District Bangphuamai Padopen ST Morcha Putak Chetan Chimumpon Hauraghat LA Constituency IMLA Joyram Ingleng ST Morcha State Adunmai Purdon Chidrong Hang State BJP Dunmai Phulongki Phangchoatum Dindayal Upadhyay Alamod Aputhak Kachitong Aradaphan Than Pachni Birta Bangela Ponsi Kang Toniklo Lang Ekbom Thak Kat News Channel Dome Thakme Kurwang 2